o una uta oto. Na moe o file mu o lango ina. Matau sia Yesu. Mali e loa lo falele ole. Ua maua i lo umalosi. Ua toe alai nei. Le nei o la u taulanga whaafetai lo tino lo uanga. Ngā ua tu ui nā tu ai. Ia whai ia laupule ma e whatonu mai. I mea umalaw. E tu sa ona whai. Ia whaape o enoka. Na olua mafutai. Ia ta whatasi pea. Ia o manui ai. Ia na o laua fio. Ia o manaui ai. Ia so umalava olo uolanga nei. Hallelujah. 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 E mamalu e sili ese oe i o vae. O le atua malosi ma le atua sili ese. O lea fio i le vao ke rupi, o lea fio i le mesi sili ona pa ia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia tu mau ia te oe lovi inga le wha manu ma le wha ne tanga. E pa ia oe sili ese oe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Mea umai whai manawa e aralanga i lovi inga. Toa tuli vai uma mata uta ue laulo whai le tupu ma le atua o le li. Hallelujah, o le whai pule o le awao mea umala o fio i o vai ala i a Iesu ke riso lo mātou tautala ma le mātou wala au. Hallelujah, e mai le wawau e o i le wha wawau. E tu mau lava o e lo mātou watu. Hallelujah, tu mau watu i ate o e le wha manu ma le wha ne tanga o mātou loto ma le nganga wha mau lalo. E ala i a Iesu Keriso whaftai ni tai au. Tai au wha munianga le aso fau. Malo si fau lau wha malo longa wha fau. Wina mātou tatalo whaftai tere le toto Iesu Keriso. Na sau mai au mātou tātitia i o mātou moenga whaftai fo i le au mai le langi. So se vaenga ma so se leo ngare po sai ai whatasi mai mātou. Ianga le lei mai fisoa soani mai. Pa e mai la ua fio i le taia. O i watu mea uma i lovi inga ona o Iesu. Hallelujah, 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 hallelujah. To God be the glory, to God be the glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Vi ia lava oe ona o Iesu. Amen, amen. Fatalofa le taia au. Ele malei fo mai o sio tato watu no Samoa. Hallelujah, mese la ingo le fato tua pio tato. Militino fatasi le tayao ma le tayao. Ia. Ia I fa manu yanga o le tayao I yanga le leisi ese o le tu. Hallelujah. Praise God. Ia ole. Hallelujah. Taiao mata mo fia mal taiao sili ese fatalo fatu fo ia falisia leo anga I mai ni taiao ia fatan lo fo o pena ta fai langi last time ta wone ai mo wane eli ta to faso ia fai le mo vi inga ole atua
le o iai I tusi lea. Hallelujah. Praise God. Tusi lea. Filipi imta upoe fa ia fa ipoe valu le amata mai tatu foi tonga a le amata mai tatu foi tonga tusi nei tai ao anga ia tu fo tusi Filipi ne ia fa mai aina ia fa tai le tola usoi o le toi upule nei o mea uma ua moni o mea uma ua tauleleia o mea uma ua tonu o mea uma ua mama o mea uma ua mata ngofie ma mea uma ua longo leleia a faifoi o se isi a mio lelei po se tasi mea vi ia outou mana tunatu ia lava mea vi ia leli ia le fa malosi mai matoe au mai le apostolo ina ia haleluya tatou ai o mea uma tatou te whaia vi ia ai le atua. Praise God. O mea uma lava ia I le tauleleia. Haleluya. O mea uma ua moni. O mea ua tauleleia. O mea uma ua tonu. O mea vi ia ai le atua. Mea uma ia tutupu mai ate I tatou I tu tonu o le tu lilo whale nganga e au tatou mafofau ia. O mea foi wa o inai outou. Ma outou talia. Ma outou whalongo iai. Ma outou wa aima ia teau. Ia outou whaia ia mea lau. Ni ia leli. Be ia ole whala e au apostolo. Mea uma outou wa aimai whapena. Fo I tau titilo ma ia teau. Io mea ia sa ola ile o langa whapena fo I tatou. Tatou te whaava ai mo tatou tilo I manuia o le atu e whailoa atu e le anganga pa ia. Whasila sila atu e le anganga pa ia. Hallelujah, te lua aleanga I ma le anganga pa ia I lea taimi. Hallelujah. Mea ua oina ai outou, ma outou talia, ma outou whalongo I ai, ma outou wa ai mai ia tau, ia outou whaia ia lava mea. Praise God. Hallelujah. Ia ona ia te outou, lea o le atua e ona le manuia, io o mea uma tatou te whaia mano tatou te le tonu, ma le whaatua tua o tatou loto, e whaamanuia ma iei le atua. Ia leli, o mea uma tatou te whaia mano tatou te le tonu, e whaamanuia ma iei le atua. Ia leli, no winga e whaimea uma le taita inga le anganga pa ele whaamanuia le atua, pe a whaia le iei le anganga pa ia, na te taita ia la tatou fualaunga, na te fisosori mai ia te tatou, na te whaama ite ina me sisili ma le matang o fie ilo soi fuamana o oranga. A leo tatou ilo o mea uma taita ina I tatou e le nganga pa ia, o mea ia e whaamanuia ma ia I le atua ia te tatou. A ua o fia tele I le li, a ua o ona ponei, ua to e tupu ma ia I lo outou mana tunatu mai ia te au. Sa outou mana tunatu fo iai a ua le maua e outou seala. Ia ole loto whaftai o le apostolo ole o saa mai. Ia leli. Ole loto fia tupu mai iai le loto o whaftai. Nga whafau le apostolo I teimi umalavo le o langa o iai tono le ekalisia I Filipi. Le matanga o fio le whengaranga le inga sa iei ma le ekalisia. A o mafuta I le amatanga o le ekalisia. Ia wana tu ua le ekalisia. Ia ona alu ese leo Paulo a nga ia tu ilana tala inga. Hallelujah, saba aia pea le maa. Le o langa soifua au auna o le ekalisia I Filipi. Hallelujah, le ua tilo mai Paulo. Hallelujah. Ona o lea nga ia to tangata e whai mea lofa ia te ia. E vatu mea lofa ma vatu wha momoli mo ia. E uina vava mauroma ile me o ieli whanipui pui. Hallelujah o lo o ieli apostolo. Male nuu o Filipi. Hallelujah ai saba ai mai lava o tau mawhai atu. O maa fau ma mana tu natu tangata. Ise mea wha manui ai mo Filipi. Praise God. Ia, patalo whatu ia
Le ainga tanu basa family, whaftai mo le whatalofa i le tai au, ia whamanungia atu le atua, manuia ngā luenga o tutu mwhaiva whea ngai fo i le tai au, whatalofa atu fo i lori 4, mi ia le li i le tai au, anga le atu le atua, ia I pōra kalame uma o le tai au, ma lori talo, ia lea ua, ia ua le maua, tele te misa mafofu ai Filipi po fes te mi, haleluia po fea ai po stala le nfalongo I Paulo ina utomu o tangata Filipi. Mafofu au ai le uiloa e la tau se tala ia Paulo po fea tonu le o ngā lalolangi le I Paulo. Ia lea tua ia ai o se tala ua mumoli mai lea ua mumoli atu I le apostolo le fia ia alona loto I tala noa o Filipi ma tau le apostolo, praise God. Fia maua se avanoe toe, haleluia toe, landa koe le apostolo I tono Filipi, se io lato weva ma tala noa I le leio le li, praise God. Haleluia. O te le fai atu ona o le mativa, wa oina ui ia uto a file mu, loto I mea ua ia tea. Nono winga le au mai le apostole te le teimi na mativa le ngā luenga le atua. Haleluia te le teimi na fia ai aipe fia inu, ia le ufa pe atu. Haleluia le angale lei ia male alofa o le nuu, ilo lato faa. Ilo lato fai mea le lei, haleluia. Lato te manatua I pe le apostole waftai lori mo le whamuia, waftai foi mo le whatalofa le tai au. Ia le e momoli le loto whaftai o le apostole. Haleluia, le whapeo ona ua le ise me ia te iono. Haleluia, o whapeo ona mativa. Haleluia, ua ou I loa le mativa, ua ou I loa fo I le mau oa. O ia mea uma, nava ou te iai, o mea uma e o ia tea. Ua o ina ia ou mau maona, ma ou fia ai, ia faula I mai mea, ma ia onge mea. Hallelujah, praise God. Wana I mea umafumai le apostolo, le wha malosi mo oe o mea ia pe ao o ma ia te I tātou o mea tutupu. Hallelujah, suinga ia o le ngā ruenga le atua ma le suinga o le soifuanga ao tātou iai. Le tutupu ia mea maua o le fia ai. Maua o le fia inu, maua o le matela ina, aia, aua ne I faa popole ina oe, a ia faa oli ina lava oe, I le vava I atu, I le atua maana faa manu yanga. Ia maua lo soifua oli, ia maua lo soifua lo soifua le atua, o ia na te faa faula I mai mea, o ia fo I na te au maia, haleluia le ta mao ainga, o ia fo I mafua, ua mafua, ona le ise mea ia te I tātou. Hei te mea tofo ina aile ngā ruenga, a o tātou lunga le ala. A o I tātou wa wha o ina I lea nganga pa ia tātou te tuli matai. Le wha manu ia ngā lea tua e lea unoa vi ia leli. O mele le whai pulesu tolu, o te mawhaia mea umalawa. Ona o ia ua wha malosi ma ia tau so o se mea. So o se mea. Ma whaia mea uma I le wha malosi mai o le atua I atea. Wainga, hallelujah. E te le ailo ma le ima e alo ese ma e baba ai ese ma le taula I la usila sila I leli. I ona wha mativa ina lo leo oe. Io, hallelujah. Aisea, le anga ua ngalo I atea. Ua ngalo I atea. Ua tātu ua lo tau lua ia lofa. Ua tau ese mai maleli. A o ia lava na te tausi le vau oe ma le to lua, le vau oe ma le whanau, le vau oe ma la unga ruenga, le vau oe ma le ekalesia, lo uso lo tua fine so se tasi. E te mea wha mativa I nga aila ngono le tangata, ona oe whai upu mai aia, praise God, o te mawhaia mea uma I le wha malosi mai o leli. E le na tātou tau talala I le upu,
ai tātou tau whai approve a ma tātou tau whai tātou te whai loa atu le matau tia o le atua i le teimi e whitaia ia i tātou. Hallelujah, ma fita uri ma whaita. Ai le ngata i le o le teimi e tofu mai le atua wananga o le atua e tofu mai ia la uma i la na whanau. Amen. E tofu mai le atua i ate oi teimi u. Ia sumarwha. Ai ui lama i lea na outou wanga le lei. Ina outou wala lofa mai lo upua ngā. Praise God, ia lea upua ngā le apostolo. Na anga le lei, ma wha matala loto, ia bea foi o se fesoaso ani whare nganga. Pa ia tua i le apostolo i toa tele, e pa ia tua i no o Filipi. Hallelujah, ia ma whala e au le apostolo ala i lo lato wanga le lei ma le angalofa. Wa outou i loa fo i outou Filipi o le amatanga o le tala le lei. Ina ua luatu nai Maketonia ele aise e kalesia na alofa mai ia te au. Ile mata upu o le foa i mai ma le talia o mea na o outou lava. Ia ko whaalola e sele mata utia o le kalesia. Lima foa i lute o ta alofa. Family atu le atu ila. O tau whaalofonga mai ile aveina male vi ia o le kalesia le. Male loto whaatai o le apostolo. Hallelujah, mai au i Maketonia o le kolone o Eleni. Ia po anu e tonu o Europa. Ia lea ua. Lea ta umai i Maketonia lea tu sa o Maketonia o le kolone tele. Hallelujah, ai tele pi. Ai to tonu ia ai nei o Filipi o te Salonia o ia na ono ui o te Salonia ma praise God be rea ono ui e to tonu le no ule o Maketonia praise God pe o se whaatau o Samoa i sifo e iai upolu e iai savai e iai manono e iai apolima pe whapenale wa tātou wa Samoa whatasi tutuila ma manua. Ia hallelujah ma tātou. Ia wa ese atu le itula e Samoa i sae le ingo Amerika Samoa. Ia ese foi le vaenga le tātou te ia ipi o Eleni la ia i Koronito. Ia la ia i Atenai ia manu uma whapera. Ia lele. Hallelujah, ele aise e kalesia na alofa ma ia te au ile mata upu o le foa i mai ma le talia o mea. Na o outou lava, o amena foa i atu ile atu i outou lima tau te hangale leima ia te au ia lea. Awa foi a oi te Salonia au, na au avatu mea, na outou avatu mea na ou mativa ai, watu lasi, matu lua fo. Ua le masina o whaamanu ianga au ia i te Salonia. La fo uti anu ngā luenga i te Salonia. Tau fo ina alolo fo i fo te Salonia. Aewa ai mai e le utu vālava. Le anga i atu o le ekarisia lea. Le anga i atu o le ainga lea. O ia vi ia ma whaamanu suafa o le atu. Ia ile atua le vi inga ia ile atua le whaamanu ma le whaane tanga le roto. Ia lele. Praise God. Ele ina ua au sa ili se mea lofa. A au te sa ili le fua e atili ai o na taule lea ai outou. Ia mana ia a. Te le tangata e fia wa ai ai le fua o au ngā luenga. Wa tātou e tautala, tātou e la unga. Tātou e whasoa, a esele I o le mele, esele le matautia o le vaenga le, o le fua o ngā ruenga le tangata. Praise God. E talo watu ilo sungana whailau tusi nei vaenga o le tae au, talofa lava vi ia le ali. Ma lor so I fua, whafta I fua I mauas whaingato whanga mātou o fia I nei vaenga o le tae au. E lofa te le atu mori atu lofa anga pe a te iua tau mai se wala au mai Amerika I le tina o le ainga po le whale tua I ia le li.
se le mana yo fai upure ele ina ua ousa ili se mea alofa ai ousa sa ili i fua ati ousa ili le fua ya atili ai ona taule leia outou manga ia kele vi ele atu ele va pe a me o le se mea se mea il apostolo au mea fo ina ia va aile apostolo po tupu le ngaruenga e tupu i fua tātou te haleluia i fua o lo uolanga ele ngata ina la unga ele ngata ina whamalosi alo fua o le alofa haleluia tātou te alofa atu ai praise God tātou te hanga le leia tu ai ia tātou te whaasoa ai e maua lunga ai le vi inga o lo tātou tapa au oile langi oka haleluia te ilo el mundo le la au e fua mai o le talana Yesu e loa le la au i ona fua amene e loa le la au i ona fua praise God ia le ia e se le mana ia te le po le ale mana ia le la au maua lunga le la au ma le te leo le la au ai ale fua mai le la au ia la au ia la au e tala fea ngai ona fua mai fua e fu ila au e tutoe tangata e wha maua lunga pe o le kava pe o le a e iai fo ilo lo lato wa o ngā wha apitoa ua mafua ai ona tu wina i lato e tutu i whanua o tangata apo muli ia le lia o la o le koko a whaili koko a reise fua le koko la ia le wha moe e te tauna fua mai e se fua e tau wia ai ia oe maa uma i tātou e wha amene tonga whala haleluia a lule whala ele se whala e alua ele se fua ia e paumea o le tala e masa ia e tu e se male ele e whapena a fwile o lango i tātou a le se fua atu i tātou i fua le lei ia le li a e fua atu le whaamisa ia le aina le paua le mea o le aluse o rito inga o langa lea fua mai e le whaamisa fua mai e le whaamaualunga fua mai le mulilua mo le whaitaanga haleluia le fua atu i ate i tātou haleluia o mea mata ngō fie praise God a whaisa le angala wa mio sa fale tonu le ia sele le anga sana mio tato iaile vai te le sa tato le tonga mau sa tato woti au fifangu i tato pe o le tala haleluia le to el tu se eskie sa pe o ivi mamango le se fa moe le se ola aina wapa iaile atua haleluia fa mai o le atua ia eskie le to ola ivi ai fa mai eskie tama le atua wa esila fia lava ele fai atu esquielu i sona i loa po sona haleluia atamai ena i atu umea uma i le atua ono vinga inisi upu oena e fai oe lava e toa se sila fia o au le aise mea o te iloa tu sole vinga na tala asiris i ia lele aya ina ua pa ia i le atua ua to e tutu mai lore le atua ia babalo ono vinga le ata la unga le upo le atua to e sau i tua atu whamai manava iai manava o le hatole fua ina po le whau unga le anganga pa ia so le aiva ia tunga ua tu mai o se au tau e matu ato te le mele fai pasulua su tosu fa haleluia Israelue e le whapena uto sau tau tau tunga mau te langa ina o tau tunga mau whapena o e sa tau tifa le anganga haleluia sa matu tu o taivi sa matu ale loa i ta ua le ala haleluia o le manuia haleluia ina ua manava mai le anganga pa ia i tonu i ati i tatou whawawa o so le ivi o le ivi o le ua o le ivi o le ulu o le ivi o le kau au ua ola mai tangata ni ia le atua awa ua ia te au mea uma ua tele lava ua atoa mea ia te au ina ua maua ha uma ia Epafroti o mea mai ate outou o mea manongi le lei o le taulanga e talia ma le malie i le atua e se le mana o mea tato le ua toe whae manatu mai le upule o taulanga o mea uma te whaile na o au taulanga e te alu whae whalesa
ele na o tupele fa ye lau sfulua ele na o tupele fa ye lau taulanga pole ala va sa tu inga tu petel mo oil fresa a wa va tu io au taulanga fa ye le ye nei tangata na io tafa I tangata o lo ainga Hallelujah e avatua ia iso se tupete avatua I se tangata te foa ia te lima foa ia I se tangata o aso wa e ta uma ia ele nganga ia to e hallelujah o tangata o to ainga ole praise God o nai tama ia io e te ia wa tangata tala lau ato a ele fa pena wa tele au tupe a e sa wa tele ta tu tupe na ngorfa na wole tu tele tupe hallelujah tangotu atu ia ile tupe lo pase sele vi ia le taulanga fa pe mai tusia e peru mata upes fu martolu al fai upes fu lima marsuon o taulanga fa pe e fia mai ile to la ngale lei male ngalo fa o taulanga fa pe e fia mai ile to tu mai lo wainga I sobe tu mai lo wainga I tua tu mai lo wainga I manono tu mai lo wainga I apolima tu mai le ainga mai sai pipi tu mai le ainga mai lano tu mai le ainga mai Hallelujah. Mai vea no foali tu mai le ainga mai Hallelujah. Mai salua manono tu mai le ainga mai fatu walu fa penga te fai me fia te loa Hallelujah watu fa pena ia me uma te watu ia o se tu pe te watu taulanga fa pe e fia mai ile tu praise God e fo ia lo walo e felua I tai e vai tangata le o tangata na fana we male pele no langa male pelo no tino hallelujah poni me va pena te vai tua ka kupe e ese mal tangata fana ola malosi ai o fa pe o la ina le olanga o lona taulunga e lo fo ye ris me manu ia oi ai taunu wa ia fa pe o la ina le olanga amen vi ia le fa manu ia le atua ia te oi me uma e te faia praise God ia le li suma le iwa ia ia le fa pe mai o taulanga e talia ma le loto ma le malie I le atua a o lo atua e fa atoa ia te outou mea uma ua e mativa ua mativa ai outou hallelujah tusa ma le faulai o lona vi inga ia ke riso Yesu praise God ia ile atua lo tatou ta male vi inga e whaavavau lava amen vi ia le atua le utala no mai le apostolo a o lo uatua o lo uatua ma le tatou uatua o le atua o whaamurianga o le au ia o mea uma hallelujah o le ona mea uma lo e soifua ma o wolai a o lo uatua hallelujah praise God e wha atoa e ia te outou mea uma ua mativa ai outou e tusa ma le faula I o lona vi inga ia ke riso Yesu la le mea ua e mativa ai ua avele I tangata la le mea ua e foa I atu le atua e toi au vatu I ala ese au lo atua praise God ne whaftai le a Paulo I a Filipi ma le hallelujah malangona ma le ofo atu o lona loto ato I a Filipi ona o mea ese ua whaia e Filipi e whapena alfa munianga le atua hallelujah o le to I Paulo ma Filipi alo au maia pea le upo le atua e whamalosi a te oe whamalosi so stangata ina ia tupulo na oli whale ngangaro na oli ma le fia hallelujah na te whatau nuku ai pia whamanu ianga le atua e ala ese whamanu ianga le atua ia te oe ia te aku ia te itatou ia fo I le atua le vi inga ia fo I le atua le whamanu o tatou loto ia la le atua I le vi inga e malu ma sili ese whamanu ianga le atua praise God ua o alo fatu I le aupa ia uma o ia ke riso Yesu o alo fatu ia te utou le auso uma ua ia te o alo fatu ia te utou le aupa ia uma ai sili lava I latou oile a inga o Kaisara le Kaisaroma
Te iei Kaisara Augusto, Kaisara Tito, Kaisara Tariu, ia o Kaisara tele le mau kaisa a sa tupua ai Roma lea. Wa tangata o lai a ingo tangata le te le wali liu mai tangata o tangata o lai na le ifo i tupua mai ifo i a Kaisara. Hallelujah, whaalongo aia, whaalongo tangata i ele a venga atungo le fe awo le tala le lei. Hallelujah, leu tue whaafonga ua owalo whatu i le aupa ia uma o ia keriso i Yesu. O loo alalo whatu ia te utou au so uma o ia te a. He lela i titi tangata la ia paulo la en e au una ia paulo. A o paulo a ia o loo le whale pui pui. Praise God. Ai whaftai e i le whale pui pui ai eise la ngona. Hallelujah, na te moli mai eise whaamalosi. Io na uso a oi ai. Hallelujah, a oe o angare lei atu i ate. Hallelujah. Olo o alalo whātu i ate utou au pa ia uma. Ai siri lava i lātou oile a inga o Kaisara. E alana siri tangata oile a inga o Kaisara. Hallelujah. Ono tangata po uli o lātou lo tangata po longa sa whainga tā. E moi o lai au auna le a inga o Kaisara. Hallelujah. Po i to tonu le pā u a mea po i to tonu le whalpui i a Kaisara. Aia, wana ale oli vi ia le atua. Vi ia le atua. Pe ta pena o le ahoti, ele o whaalonga o whape maro, Kaisara, vi ia Kaisara le itasi ale wala aule, vi ia le atua, ia i le atua le vi inga, oka ele aule le e awa mai oi. Hallelujah, o hati ngae, taia ima i tātou, ave le vi inga i le atua, ave le whaamanu i le atua. Ave i le atua, hallelujah, o ia o le lofa tunoa, ia te utou le lofa tunoa, i lo tātou wale o Iesu Keriso, ia lauto e whai umaritusi la apostolo. Ia tō mau, whātou moina, ia le oli ma le lofa tunoa, i lungo lana whanau. Baba ia tō i le atua mana whamarianga. Ia te utou le lofa tunoa o le atua. E ala ia Iesu Keriso lo tātou wale, i mara tātou whaola. Vi ia le li. Le lofa tu loa le fa me ai Keriso a me ai le atua. Hallelujah. Wa fa pe lava na lofa mai o le atua i la langi. Wa ia awina mai ai lo na lo pele to. Tai leva na fa poroka lame mai le atua le poka lame le fa o tanga mo oe. Mo una au mai le tu la fono. Na tala noa mai le tu la fono le fa o tanga. Tala noa mai ai le au profeta. Le langi fetaria ia i salamo ta vita. Le ua tātou soifua maolai. Wa au mai le whaorotanga. Wa vale tō lima foi e tātou ina ia whaataunu ina ai. Valo anga profeta i lona whanau mai i lona... Hallelujah. Hallelujah matulanga uma ia te ia se ia o lava ina tautau i le la au mawhasiotia. O mea uma na whaima ele au profeta. Vi ia le leo tātou waba. Ai o mai tātou te mua tātou i lo Keriso wato ia fio i langi Yesu. Olo oile i tu tambatau o le atu. Wa moli mau mai le au profeta. Wa moli mau mai le au apostolo balanga. Luenga salato o muli ma whaia ma Keriso. Hallelujah. Ua whafia ina i o tātou loto. Ile whaatua ma le taritonu. Sa va a ile au apostolo. Sa fewa i ma le au apostolo. Sa talatala noa ma le au apostolo. Sa ai ma feinu ma le au apostolo. O tangata e pe o i tātou. Lo tātou wali, malo tātou whaoro. Le tau aweina o lona sa tau lo mapolo, mapuapua ngā. O ia lava lea o lo moli mau mai ei li tuspa. Ia te utau le lofa tunoa. Te alofa e lef. E le mawhai e se tangata. Ona wha matatala le alofa lea. Hallelujah. Ia te utau le lofa tunoa. The grace of God be in you. Hallelujah. Talofa sieli manuia le tai au malole. Hallelujah, tai mo le fata alofa le tai au angale le atu le atu. Ia fe auna le atu mo le tai au mo i tatou. Hallelujah, e no ifa manuia ngale atu o apopo nga o afainga tana la ngona le ole apostolo avertusi. Se ifa malosi se ifa malosia. Hallelujah. Pe on tatou ia ili nei tai au.
ia fai fo ise awala i te whaamalosi atua i maua se awala. Haleluia, se saa atua i manuia o le atua, i le ataimi ma le ataimi, i o uso a tangata, ina i o tātou, ia i whaatasi a leanga i fuamangalo, i le manuia o lo tātou tapa au o i le langi, ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Te mawha manuia lo painga i lunga upenga ta whailangi, fo i le vi inga i a te oi o lo Yesu. Amene. Ia, tātou tā o le sifuma lua pe a taisa i atu e so i fua maro tātou wola. Haleluia lo tātou tapa au, o i le langi, e anga i atu e fo i lau porka, la me masuinga, ai mainu e mamao le ala, ona o Yesu, whaaftailo ma futawai, amen e ma amen.